2017 сылтан саҕалаан олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр программаҕа республика үрдүнэн барыта уопсайа 2 миллиард 160 мөлүйүөн сумма көрүлүннэ. Маныаха судаарыстыбаннай хааһынаттан 1 миллиард 531 мөлүйүөн, олохтоох улуустар бюджеттарыттан 380 мөлүйүөн киирбит. Нэһилиэнньэттэн 138 мөлүйүөннээх үп эбилиннэ, маны тэҥэ спонсордар 110 мөлүйүөнүнэн көмөлөспүттэр. Бу бычыгыраппакка барыта дьон бэйэтэ куоластаабыт, өр эрэйдэммит кыһалҕаларын туоратар, олохторун тупсарар хайысхалаах бырайыактарыгар туһаныллан иһэр. Бүгүҥҥү биэриигэ салгыы Чурапчы улууһугар айантан кэпсиэхпит. Санатан эттэххэ, Чурапчы улууһа биир бастакынан олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр программаҕа хара маҥнайгыттан бары күргүөмүнэн кыттан субсидия ылан үлэлии-хамсыы олорор. Биллэ тымныйан эрэр күһүҥҥү тыаллаах күн таһырҕаччы умайа турар оһох тыаһа үчүгэйэ. Онно эбии сип-сибиэһэй оҕуруот аһын дыргыйар сыта эппиккэ дылы сүһүөх охсор. Болтоҕо нэһилиэгин кырдьаҕастара Елена уонна Сэмэн Слепцовтар күн солото суохтар, кыһыҥҥы хаһаастарын оҥостоллор. Олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр программаҕа киирэн, Болтоҥо нэһилиэгэр сайыҥҥы уу турбата тардыллан, үлэ да чэпчээтэ, үүнүү да дэлэйдэ. Аха, оттон мастаан, сыраптаан үлэлээн кэлэн баран дустаргын ыргы сып сылаас буола додоппут. Бу дьэ оҕуруотпуттан свекольнай икра эбэтэр заправка да буолуон сөп, эбэтэр салат да буолуон сөп. Бу биһи водопроводтаах буоламмыт сайын аайы ууну туттаммыт оҕуруотпутун дэлэйдик үүннэрэн сыл кыстыыр аспытын оҕолорбутун хааччар аспытын булабыт. Мин хэттон хэттибэр киирдим, эмэҕэм хэттон хэттон түөрдэ ыал буолбуппут бион иккис сылыгар олоробут. Былырыын кыһыл көмүс сыбайбалаабыппыт. Үрүҥ көмүлэһээччим онтон ити олорор Семен Михайлович. Оҕолорбут бары барбыттара сайын буота икки дьиэнэн олоробут. Уонтан тахса буоламмыт. Кыра сиэннэр уонна ол куораттан кэлэллэр. Куораттааҕылар. Манна хайылыыллар. Онон көмөлөөммүт бу иһин балай да үүннэрэбит. Оҕолорбуту бэссэр гына бэйэбит хайыыр гына. Ону эрдэ оҕус бараллар, ол иһин иккиэн хааламмыт бу заготовкабытын бэйэбит оҥоробут үксүн. Саамай сөбүлүүрүм помидору уонна помидору бэйэм көрөн-харайан биэбэйдээн. Алтонча помидору икки теплицэнэн үүннэрэбин. Онон элбэх үүнүүнү ыламмыт куораттар баар оҕолорбутун, Чурапчы баар оҕолорбутун, манна баар оҕолорбутун бэйэбит хааччынабыт. Ити кэргэним заготовка оҥорор Хөбүөкүлээҕин ылар эмэ. Түөрт теплицэлээхпит. Уонна моркуоп, сүбүөкүлэ, кабачок элбэх үүнэр. Быйыл үүнүү элбэх, үчүгэй. Водопровод кэлэн бу нэһилиэк дьоно барыта абыранныбыт. Уула уу дэлэй буолан киһи төһө кыалларынан элбэҕи үүннэрэ сатыыр. Элбэҕи үүннэрдэххинэ биллэн туран эрэйин тиллэр. Бу дойду сирэ-уота наһаа үчүгэй, уута-хаара дэлэй, ыччат олохсуйар. Бу водопроводпут 2005 сыллаахха Минсельхоз программатынан 3 километр усталаах тардыллыбыта. Онно бу сүрүннээн бу Арка ол эбэтэр Харбала диэн түөлбэ уонна центрга Сугулаан диэн түөлбэ холбоммута. Бу күөлбүт аата Харбала диэн бэйэтэ. Уонна оттон ыалбыт ыаллар холбонуулара 2005 сыллаахха ити аҕыйах бырыһыан булаа дии, 41 бырыһыан буолуо. Онтон 2012 сылга эмиэ Минсельхоз программатынан күөл уонна үрэх уҥуор олорооччулар холбоммуттара. Эмиэ Минсельхоз программатынан. Онно буоллаҕына 2 километр 800 метр усталаах водопроводы үлэҕэ киллэрбиттэрэ. Онтон 2019 сыллаахха ППМИ программатынан бу водопроводы ремоннаан уонна эрдэ киирбэтэх дьоҥҥо киллэрэннэр ыалларга холбооннор үлэҕэ киллэрбиттэрэ. Уубут буоллаҕына уопсай холбонуутун эттэххэ бэс ыйын хаҕана холбууллар уонна холбоммут күнүттэн ыла быыстала суох түүннэри-күнүстэри бэйэтэ сүүрэ турар. Ити Дьон бэйэтэ көрөн кыраанын арааран иһэр буоллаҕа. Дьон бэйэтэ көрөн кыраанын араарар, холбуур. Онно бу тоҕуруокка уонна хаһаайыстыба анарык наадалаах буоллаа дии диэбит курдук. А тоҕуруот үчүгэй баа буоллаа дии. Ити особенно центр диэки ууттан ыраах олорор дьоннорго игин онор туһалаах. Водовоз игин урук курдук хакаастаабаттар. Араас күрүөлэрин иһигэр кыраанар идин даҕаны буочкаҕар, емкоскар хааланын да бүттэ диэбит курдук. Ата бу техническэй туттааһыҥҥа диэн буолар. Иһэргэ буоллаҕына биһи кыһын ата муус ылан булуспутугар хааччынабыт барытын иһэр уубутун. Күһүн хаһан араараҕытый бу уутун? Күһүн балаҕан ыйыгар, то бу дьылыттан көрөн эмиэ. Холор билигин балаҕан ыйын бу ортото буолла дии. Онно бу нууччалыы эттэххэ баа биэлиэтэ буолан халлааммыт иһилаас буолан бу томмот буолан турар. Билигин эмиэ дьоннор туһана сылдьаллар. Дьонум сүөһүлээхтэр, астаахтар оттон эмиэ центрга олоробут. Инньэ гынан эмиэ үрэхпит, күөлбүт ыраах буолан эмиэ ныр туһалаах. Ийэм эмиэ оҕуруот үүннэрэр оҕурсуга, хортуоскаҕа, помидорга тиниккэ ныр туһалаах. Үүннэ да? Үүнэн, оттон быйыл хортуоска үүнүүтэ мөлтөх уопсайынан. Атын, дьылыттан була, атын дойду хайда этэ билбэтим. Хортуоппуй мөлтөҕүн аанньа уулаах дьоҥҥо оҕуруот аһа хото үүннэ. Ол да иһин хаһаайкалар өргө диэри үүнээйилэрин бодьуустаһаллар. Бу водопроводпут 2005 сыллаахха киирбитэ. Водопроводтаах буоламмыт абаранныбыт, водопроводпут күһүннэри сайыннары үлэлиир. Бу билиҥҥээҥҥэ үлэлии турар. Өрөөбөт Сарсыарда сарсыардата киэһээҥ күнү быһа үлэлиир. Оҕурсу, помидор, аны бу быйыл клубника, дьэдьэн үүннэрэ буоллу. Эһиил билигин да үүнэ турар. Бу теплицаҕа хаһаана туруоран үүннэрэ сылдьабын. Бу клубниканы иин боруобалаан эрэбит. Бу аны буланы бу туох виноград Евдокияттан ласпыппыт баһаас. Нам аха. Виноград эмиэ боруобалаан эрэбит. Араас сибэккилэри үүннэрэбит. Эстомун бу билигин даҕаны үүнэ турар. Уонна буллаҕына сибэккилэрбит бу арааһынай элбэх сыл аайы элбэтэн иһэбит. Аа бу тымныйда биирдэ араараллар. Халлаан тымныйдаана ол иннинэ араарбаттар. Барытыгар туттабыт сылаас үчүгэй баайы. Оттон мастаан, сир астаан үлэлээн кэлэн баран дуустанарга ынырык үчүгэй сып-сылаас буолар бодопроводпыт. Аны ол киит арааһынай талахтары үүннэрэн эрэбит. Бу соседка кыргыттарым эмиэ барыта арааһынай талахтары үүннэрэн эрэллэр. Элбэх талахтара. Миэхэ эмиэ яблоня баар, акация баар, алта көрүҥнээхтэр. Нэһилиэкпит суол кытыыта турар сөп. Ону бу наһаа быыллаах бу холуура бу федеральный Колыма трасса ааһар дии. Аны еще баайтык асфальлаан биһэллэри да буоллар диэбит курдук баҕанаалаахпын. Оттон ол эми улахан улуустан эрэ республикаттан тутуллубакка анараа уже ыраахтан үбүлэниэн наада буоллаа дии. Ити төҥүлү иһин курдук холуура ааһан иһэр дьоҥҥо быыла иһин хоох буолан үчүгэй баай дии. Болтоҥону ыаллаһа хатылы сытар. Манна эмиэ олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырайыакка киирэн уу турбата тардыллыбыта. Олохтоох инициативаны өйүүр программа үлэлээбитэ наһаа бу биһиэхэ тыа сирин олохтоохторугар наһаа үчүгэй. Биһиэхэ холобура быйыл уже төрдүс сылбытын кэлэн үлэлии олорор. 17 сыллаахта хаҕаламмыта, онно икки бастакы сыл бу бөһүөлэкпитин бүүс бүтүннүү хас биирдии ыалга тиийэр сайыҥҥы водопровод тутуллан, оттон бу биһиги кураан дойдулаахтар абыранныбыт аҕай. Бу кэнники икки сылга адьас постоянно уулаахпыт. Билигин уу туһунан киһи төбөтө да ыалдьыбат, кыраана эрэйдин даҕаны уу кэлэ турар. Онтон бу икки кэлин сылга буоллаҕына эмиэ ол программа өттүттэн балтаралыы мөлүйүөн көрүллэн, бу икки сылга үс мөлүйүөнтэн таххалаах үлэ оҥоһулунна. Ол оннук поддержка бу программа маннык алгыы бара хайда турдаҕына тыа сиригэр биһиги тыа олохтоохторугар наһаа улахан правительство өттүттэн көмө буолуо этэ. Онно тоол ону бары бу олохтоохтор ону бары үрдээҕин өйдүүллэр эбит. Биһи барытыгар кыттыһан турабыт. Бу үлэлэммит үп те примерно аҥарын иҥин курдугун барытын манна биһи бэйэбит олохтоохтор булан софинансирование оҥорон онно билигин уже үөрэнэн да хаалбыт быһыылаах ылаайы ол онтугабыт оҥоһуллар үһү дьэ бу. Онтон оччо хаччы кэлэр үһү диэн уже бастаан тайдары бөҕөтө бастакы барыытыгар дьонно хаччылар барарын ким бэйэтэ хаччытын ол буолар эрэ буолбат эрэ туолар эрэ туолбат эрэ эмиэ ымыйылыахтарыгын диэх курдук хаҥалар кытта баар этилэр. Билигин Отто төрдүс сыла буолан дьон барыта үөрэнэн хаалла, барыта бурдук оҥоһуллар, барыта олоххо киирэр олоххо киирэригэр уже үөрэ көрсөр буоллар, онон буоллан бу инициатива салгыы бардаҕына салгыы да бурдук биһиэхэ олохтоохторго хаччы кэлэ турар буоллар олохтоохтор ол айын устата биирдии килии тыһынчаны үөрэ көтө биэрэр. Хатыл нэһилиэгин олохтоохторо баҕарбыт баҕа санаалара бу суоллара оҥоһуллан үөрүүлэрэ үгүс. Билигин бу хатыы киһи хайдах баҕар сылдьан, велигинэн айаннаан, оҕолор, улахан дьоннор үөрэ-көтө айанныыллар. Бу икки сылга уопсайа 2 километртан тахса уһуннаах уулуссаны оҥордулар. Бу Хүрүн хаамай Хүрүн уулуссабыт Партизанская уулусса, манна параллельно этэр Бабагинская уулусса уонна олору холбуур бу икки перекресток. Манна буоллаҕына туруккута туох да биһи Чурапчы барахсан бадараана бадараарынан аатырар. Саас күһүн манна инчэҕэйгэ киһи тыраахтарынан даҕаны бу перекрестокка хатам сылдьыбат манна дьахардаах улахан бадараан буолар этэ. Бу уулуссаларынан эмиэ тыраахтар да ааспат бадарааны буолар этэ уонна манан быһалыы оол онно бөһүөлэк бүтүүтүгэр таххарга онно бугатын уонча сыл быһа ыппыт адьас практически хайыннары куурбат бадараан баар этэ. Онтугубут билигин суох буолан онто биһи ыдьарбытыгар манна туох да үчүгэйэ сүрдээх. Манна таһааска даҕаны уулларыыга бадарааҥҥа мантыгыбыт турара буолуо диэн биһи бары алдьархай улаханнык үөрэ сылдьабыт. Чааскылаах уу тохтубат ньуурдаах суоллаах буоллаххыт аа аны кэлэ. Оннук буолара буоллар билигин күүдээх түүлэннэҕин оччо диир диэбиттэрин курдук бурдунан өссө аспаалланарбыт эбитэ буолла төрүт даҕаны идеальнай буолуо этэ. Ону даҕаны оттон бу программа халгы баран турдаҕына тоҕо оҥоһуллуо буолуо оҥоһуллуо сөп буолла. Туруорсун? Аха, биллэн туран. Бүгүн үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ күнэ анаабыт курдук туран биэрдэ. Тыа сиригэр тротуардары оҥоруу туһунан долгутуулаах. Биллэн туран бу куораты кытта тэҥнэспэт. Маны олохтоохтор эрэ билэллэр, уратытык ылыналлар. Быйыл Чурапчыбыт нэһилиэгэр хаҥа тротуар тутуллан дьон сылдьарыгар олус табыгастаах буолла. Билигин үөрүүлээх чааһа саҕаланан дьон мустан эрэр баран көрүөххэйин. Чурапчыбыт килбиэр киинигэр саҥа тротуар тутуллан бүппүтүнэн бука барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун! Ура! Биһиги олохтоохтор бары туруорсубут үрдэ элбэх отчуоттарга, мунньахтарга нэһилиэнньэбит дьэ туруорсубут бу оҕолорбут архаа түөлбэ бу сыантырга барыта киирэригэр уонна мантан оскуола, детсад барыта баар манна сылдьар суолларыгар тротуар оҥоруута буолар. Ол үлэҕэ киирэн бу үөрүүлээх күнүнэн Чурапчы нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бу үлэ тротуар 420 метр усталаах Восток строй хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ кылгас кэмигэр үрдээх үчүгэй суобастаахтык, хаачыстыбалаахтык тутта. Бу үлэ барарыгар биһиги ППМИ программатыгар киирсэммит харчы булбуппут, онон биһиги түгэнинэн туһанаммыт Сахабыт Республикатын салалтатыгар уонна Министерство финансов үлэһиттэригэр бу ППМИ программата Чурапчы нэһилиэгин олохтоохторугар бу тротуар буолан кэлбитинэн олох бары бэйэм ааппыттан уонна олохтоохтор ааттарыттан барҕа махтал тылларбын этэбин. Оттон бу тротуарына үрдэ үчүгдүк элбэх киһи туһаныы үйэлээх булуйаммыт эрэнэбит уонна өссө даҕаны олохтоохтор, нэһилиэнньэ, общественность бары түмсэммит маннык үлэлээн-хамнаан Чурапчыбыт нэһилиэгэ сайдарыгар бары бииргэ буолуохайын, түмсүөхайын диэн ыҥырабын. Махтал. Эйиэхэ махтал буолуохтун. Баһаас өссө биирдэ тыс да иһин бэлэхтиэхэйин. Аныгыскы программаҕа кытталларыгар бу сертификат 100 тыһыынчаҕа. Үчүгэй бэйэм төрөөбүт үөскээбит киһибит. Онуоттан мин патриот буоларым быһыытынан ону самаан токуйдаахпын. Биһи бэйэбит дойдубутун бэйэбит оҥоруохтаахпыт. Ким эрэ кэлэн оҥорон биэрэрин. Кэтэспэппит, манаспаппыт, көрдөспөппүт диэн буолла. Бэйэбит дьиэбитин, уоппутун бэйэбит нэһилиэкпитин бэйэбит оҥоруохтаахпыт. Мин буоллаҕына или бэйэм төрөөбүт түөлбэм илин бастар Чараҥ диэн түөлбэттэн түөлбэҕэ улааппытым уличное освещение били оҥорооһун баар этэ. Ол онно мин поддержкалааммын кыттыспытым. 100 тыһыынча биэрбитим. Уонна билигин бүгүн кэлэммин бу объект арыллыытыгар ити подарок аҕаллым. Уонна подарогым это бу бу программаны поддержкалыырбын биллэрэбин. Поддержкалыырбын биллэрэмин өссө биир инициативаны өйүүбүн диэн ити сертификат аҕалан туттардым. Мин болатын бэйэм хастыы уолаттары, табаарыстарбын бэйэм көлүөнэ уолаттары, кыргыттары манна Чурапчы олорор, куоракка да олорор буолун уолаттар дойдубутугар көмөлөһөн, дойдубут туһугар үлэлиэхэйин. Биһи дьоммут оттон бу оҥоһуллубут үчүгэйкээн тротуары өр туттуохтара, туһаныахтара, харыстыахтара диэн мин бүк эрэнэбин. Олох араас очурдары этиҥҥэ туоран кэлэммин дьиэ кэргэн оҕо туһугар сырабын мин уурдум Үрэ аргыстах суолбутун сүтэрбэккэ салайтаран дьиэ кэргэн тирэҕин ылан санааны айыахха эн эрэ күүстээх буол эн эрэ дьоллоох буол Бастакы сылларга олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр программаҕа халтай харчынан кыттыһан кураана кууһуохпут диэн саарбахтааһын да баара. Билигин дьон чахчы бу олоххо киирэр эбит диэн итэҕэйэн, эрэнэн, мунньахтарга хото сылдьар, WhatsApp ситиминэн санаатын этинэр. 2020 сыл түмүгүнэн республика үрдүнэн улуус мунньахтарыгар барыта 289 тыһыынча кэргэн киһи кыттыбыт. Уопсайа 1832 бырайыак киирбит. Онтон 332 сайаапка конкурсу ааһан субсидия ылбыттар. Барыта туох благоустройство бөһүөлэк тас көстүүтүн эбэтэр ханнык эрэ объект ремона уонна хаама үчүгэй уулуссаны уотунан сырдатыыга ити киирбитэ эмиэ наһаа үчүгэй. Инньэнэн биһи бөһүөлэктэрбит ыраахтан кэллэххэ то бэйэбит холбутугар куорат курдук көстөр буоллулар бөһүөлэктэрбит бары уот көспөҕө буоллулар. Быйылтан биһиги бу программа поддержки местных инициатив программатынан бу Чурапчы илин бас өттүгэр төрдүн биэс лампаны хаятыбыт, туруордубут. От ыйыттан хаҕалааппыт бастыы чыһылаттан уонна бу август ортото бүтэрбиппит. То уопсайа төрдүн биэс лампа, төрдүн биэс тимир остуолба, уоннатан километртан километр курдук туох провод тардылынна. Те киэһэтин хараҥарыыта барыта датчиктаах, таймердаах, онон хараҥардар арахсар, оннуттан Хараҥардан холбонор була? Э, холбонор. Холбонор, оннуттан туох хасыда тахсар була. Лампалары туттуллубут эдэ рекомендацияламмыт туохтар лампалар. Биһиги бу Саха Лайтинг диэн тэрилтэни кытта бииргэ үлэлэһэммит хакастыыбыт. Онно оттон бу уже хас иккис сылбытын маннык үлэлиибит. Кыһын үчүгэй баарык туорууллар. Бээлэри манна туохтаахтар, сервистаахтар, ол иһин онно оҥоттору ыытабыт. Үргүлдьү. Оннотон наһаа убайбат тиэхэ кыһын олох үчүгэй, сырдыгынан даҕаны үчүгэй, ол иһин оттон монтажтыырга эмиэ дэбэҥ А так перспективы, конечно, бу манна түөрт уулусса тардыллынна. Ол түөрт уулусса өссө уһуур кыахтаах. Онтон, конечно, туох объем, туох маннык программалар өссө үлэлээтэхтэринэ, киһи тардааччы тардан иһиэхпит буолла. Тардабыт, үлэлиэххэйбит. Үлэҕиттэн дуоһуйдун да? Атын үчүгэй үлээппит иһин ыраатта. Ата бу уот ситимигэр киирбиппит үһүс сыла. Онтон үчүгэй. Очолго биһиги оскуола оҕолоро буоллахпыт. Хараҥаҕа оттон иннэ тоннора түһэн, онно иккис маҥнайгы иккис симиэнэ иин диэн баар этэ. Онно күн-таан түһэн дьэ айанныыр этибит. Уонна кэнники бу кырдьан баран оҕолорбутун даҕаны таһаарбытыгар, десакка дойдубутугар хараҥа дойду этэ. Ону билигин була бу уа киирэн уонна уосунан бу илин бас наһаа хайынныбыт. Биһиэхэ отопление баар, биһиэхэ газ баар. Уонна бу хаамай үчүгэйэ сырдык уот киирэн киһи настроениета көтөҕөр. Уосунан бу илин бас хаҥа олоҕу кытта тэҥҥэ хааман иһэр дии саныыбын. Киэһэ бу лампа умайарын көрөрүн сүрдээх үчүгэй баайы. Уотунан биһи уулсабыт сып-сырдык, ону мин этэр уотунан бу хайдыы баар буолан барыта үчүгэй. Айлита, көр бу лампабыт уота. Лампа уота майбыта үчүгэй, хараҥаҕа киһи куттаммакка сылдьар. Мин лампа хараҥаҕа умайдаан куттаммаппын. Бэрээдэк да тубуста. Мин буллана бу туос чаран илин бас түөлбэтиттэн түөлбэтигэр олоробут. Улица Сима Сергеева, онно наһаа уот киирдэ быйыл. Онно бу олохтоохтор улууса олохтоохторо отон көмөлөһөн эмиэ хаччы бырахсаммыт улууспутугар сырдаатын диэммит биһи укпуппут. Аны бу ким депутаппыт эмиэ көмөлөһөн кини кини сүүрэн-көтөн эмиэ бу уоппутун сиди киллэртэбит биһикинэргэ махтанабыт. Депутаппыт Иннокентий Архипов. Уонна дьэ бу эдэр ыччат да буоллун, кырдьаҕас да буоллун, өссө кэлэр сиэннэрбитин барыта бу уоту кэпсии сырыттынар уонна харыстыы сырыттынар уонна ча өрдө туруо этэ. Төлөйдөр нэһилиэк ортотугар турар өйдөбүнньүк скверын аартатын киэн тутта кэпсииллэр. Хараҥаҕа уотунан тырымнаан күннэтэ бырааһынньык курдук киэркэйэ угуйа турар. Быйылгы сыллаах бырайыакка киирэн олохтоохтор, спонсордар кыттыһан уонна республикаттан субсидия көрүллэн скверы барытын тупсарыыга 1 400 000 кэриҥэ көрүллүбүт. Түүҥҥү уоттаах төлөй ыҥыра угуйа турар. Суефа! Суефа! Манна сырдык уонна харыҥ уота. Бу манна буоллаҕына кыраһыабай сир уонна хаартыскаҕа түһэргэ үчүгэй уонна онньуурбутугар ити табаарыстарбын игин кытта көрсөрбүтүгэр. Биһи манна эккиртиһиилээх онньооччубут. Зомбилаах игин. Аха биспеттибит манна онно тоҕо правда или действие онньубут. Уонна се кэлэр түөр туох манна оҥоруоххутун баҕараҕыт я сөдгу тутуоххутун баҕарааты манна баллеяҕа. Мастар манна үүннүннэр. Онно хибек маннык клумбаҕа хибэккилэр иин баа буолна гына. Онно маннык тоҕотой дөссө улахан буолбун гына игин. Онно тоҕотой Манна төлөй улаатан истин игин. Биһиэхэттэн бу кэнники сылларга биһи администрацията мин баһылык буолуохпут талата уопсайынан бу оптоволоконону нэһилиэктэргэ киллэриигэ күүскэ үлэ ыыппыппыт. Оччолорго министр Александр Ильич Борисов этэ. Ол баһылык буолааппын кытта манна коллегия тэрийэн турар. Ол иһин нэһилиэктэрбитин ити барыларын оччоттон бу интернеккэ холбооһун, скоростной интернетин киллэрии, оптоволокону киллэрии күүскэ барбыта. Ол иһин билигин как раз дьэ биһиги ровно дьомо барыта ковид кэмигэр бэлэм буолла. Биһи билигин хаҕаламмыт күнүттэн ылата быһа планеркабыт понедельник аайы ити тугунан барар. Били ВКС нөҥүө. Баһылыктарбытын кытта ВКС нөҥүө үлэлии олоробут. Маннык проекттар, мунньахтар буоллун. Олох бэйэбит ити айылгыбыт киинин киинигэр улахан экраннаахпыт. Ол экраммытын тыгар тиийдибит толорон эрэ барыларын кытта мунньахтыбыт. Онтугайбытын бэйэбит испитигэр эмиэ ситуационный зал диэн ааттыыр. Куорат үтүктүбүт. Ситуационный зал диэн. Ол иһин онно тиийдибит даҕаны улахан экраҥҥа баһылыктар бары көстө олороллор, оскуолалар бары көстө олороллор. Бааһынай от, от үлэтин кэмигэр отчуттары кытта үлэлиибин. Бу программаҕа, пожалуйста, билигин ханнык баарын нэһилиэги кытта холбоон кэпсэтэбит. Ол иһин итинни мэһэйдээбэт диибин. Оттон общение хуаҕа, конечно, куһаҕан. Дьон дьэ биирдэ эмэтэ билин сылдьабыт онно наһаа көрсүөхтэрин баҕараллар кэпсэтиэхтэрин. Бу күннэргэ үөрүүлээх олуннаахпыт. Ол курдук Мугудай нэһилиэгин Чуораанчык оҕо сайдар киинэ улууспутугар, республикаҕа эрэ буолбакка, бүтүн Россияҕа Экоквантум проегынан сэттэ бастыҥнар истэригэр киирдэ. Күн бүгүн биһиги Арассыыйа таһымнаах куонкуруска кыайан общественное партнерство диэн номинацияны ылан олоробут. Бу российскай куонкуруска тут биэс Россия регионнара регионнарыттан алта үсчэ проект киирбититтэн биһи сэттэ бастыҥ иһигэр киирэн олоробут. Онон үөрүүбүт үгүс, инникигэ эрэлбит күүһүрдэ. Мугудай детсадыгар бу этиэххэ наада бырайыагы кыайалларыгар үрдэ элбэх ити мунньахтары ыыппыттара уонна нэһилиэнньэни мунньан уонна бу предпринимателлэри мунньаннар мунньахтааннар уонна самое главное бэйэлэрин бырайыактарын төрөппүттэри кытта дьиэритиспиттэрэ эрдэттэн манна эдэр салайааччы Афанасьева Анастасия Ивановна таххыбыта үлэлии как раз ол иһин кини ити бу сабыс саҥа саҕалыыр буолан бу быраабылатын барытын тутуһан дьону кытта төрөппүттэр мнениелэрин истэн уонна бу тугу ылыахтааҕын проекка киирбитин барытын манна киллэрэн испииһэгин көрдөрөн ханнык ким поставкалыахтааҕын барытын оройуону кытта үөрэх управлениетын кытта сөннөһөннөр оҥорбуттара. Ол иһин ити бырайыак олох күүскэ табылынна диэммин мин саныыбын. Дьон, норуот барыта итиннэ күүскэ кытынна. Идеятын манна оҥорорбутугар, манна эконом-советка көрөрбүтүгэр уже барыта биллэр этэ. Үчүгэй олох ураты бырайыак диэммит көрөр этибит буолла. Отон бу Россия бастыыллара биллэн туран үчүгэй буолла дии. Атыттартан уһулуччу. Мугудайдааҕы Чуораанчык оҕо уһуйаана 2019 сыллаахха олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр бырайыакка кыттан 4 200 тыһыынчалаах аныгы цифровой технологиянан хааччылынна. Эбии үөрэхтээһиҥҥэ, өй үлэтигэр, эти-хааны эрчийэргэ сонун хардыылары оҥорор. 4 миллион 200-кэ бэйэттэн утары уунулаах этэ. Манна биһиги биир дойдулаахтарбыт, нэһилиэнньэбит дьоно-сэргэтэ, коллективпыт, он таһынан эдэр предпринимателлэр уонна Чурапчы улууһа харчы көрөн мөлүйүөн икки сүүһү бэйэбититтэн утары ууннубут. Республикаттан үс мөлүйүөн көрүллүбүтэ. Уонна билигин бу Арассыыйаҕа кыттан кыайбыппытыгар өссө сүүс тыһыынчаны ылара олоробут. Маннаттан дьоммор-сэргэбэр, биир дойдулаахтарбар махтаныам этэ. Ону тэҥэ коллективпар. Коллективым олох күүскэ турунан, бу кэмҥэ сүрдээх түргэнник хомуллуохтаах үп этэ. Онно дьэ тэргэ диэри ыһыахтарга, ат сүүрдүүтүгэр, бэрэскиттэн саҕалаан үтэһэтигэр тиийэ атыылааммыт, дьэ бу хаччыбытын түргэн үлүгэрдик хомуйаммыт, бу конкурска киирэн бу дьэ билигин кыайыы кынаттанан олоробут. Бу бырайыакпыт сүрүннээн экоквантум хоһугар анаммыта. Манна улахан сыаналаах оборудованиеларбыт манна кэлэн тураллар. Интерактивнай остуоллар. Бу интерактивнай остуолларга оҕо оонньуур эрэ буолбакка, кини манна образовательнай программатын эмиэ барар. Математика, география, развитие речи, языки, уонна ону таһынан внимательностька эмиэ дьарыктар бааллар уонна интернеккэ быһа холбонор барыта безопасный контеннаах детская били программанан кэлэр инньэ гынан олус безопасный диэххэ наада. Ону таһынан цифровой лабораториялар бааллар. Бу цифровой лабораторияҕа оҕо бастакы наука хардыыларын оҥорор, бэйэтэ опыттары ыытар, манна химия курдук, физика курдук наукаларга кини дьэ сыстан, эрдэттэн бу уһуйаан саастаах бириэмэтигэр уже саҕалыыр диэххэ наада. Он таһынан интерактивный песочница бу оҕо воображениета сайдарыгар олус көмөлтөлөөх эбит диэххэ наада. Манна олох этэргэ диэри космостан саҕалаан океан түгэҕэр тиийэ түһэн кинилэр көрүөхтэрин, үөрэтиэхтэрин сөп. Лаваны да, вулканы да. Давай. Построй вулкан. Для этого сделай очень высокую горку, чтобы началось извержение. Барда де. Барда. Өссө латнарын эрэ. Ариша, төбөлөөх гына оҥорун. Дьэ, дьэ. Таҕысты, таҕысты. Аны муората оҥорон эрэ, кытыытын муоратын улатыннаран биэрин эрэ. Итини аха, оо кыт, во, Дайана молодец. Кыра эрэ уола кээммит улаатан эрэр, балыктар баҕастан эрэллэр. Кэҥэтэн биэриҥ итини, вот. Маны таһынан биһиги музыкально-спортивнай залбытын эмиэ бу оборудованиены оснастить гынныбыт. Ол курдук интерактивный скалодром бар. Манна була бу скалодром оттон манна оҕо ытыннаҕына физически сайдара эмиэ биллэр буоллаҕа дии. Ону таһынан кини интерактивный буолан манна өй үлэтэ эмиэ бар. Бу манна был эмиэ возрастной, именно оҕо возраһыттан көрүллэр били ыарахана чэпчэкитэ эмиэ холобура онно же бэриллэр. Биһиги былана олоробут. Ханна дэй? Ханна дойдуга олоробут? Саамай улахан Мугудайга олоробут. Мугудайга олоробут. Биһиги Саха сиригэр олоробут. Биһиги Саха сирбит глобуска көрдөхпүтүнэ бу үөһэ баар. Тоҕо үөһэ баар буолуй? Бу тымныы сирбит бу баар. Бу глобус буоллаҕына саҥарар говорящий глобус. Кини бу харандаа тугу бартын гынар. Холобура бу республикалары көрдөрөр, континеннары көрдөрөр. Бу республикаларга, континеннарга ханнык кыыллар олороллорун, ханнык үүнээйилэр баралларын барытын онно көрдөрөр. Манна хас программалаах, ол программалар нэһилиэнньэтин иһин барытын көрдөрөр. Холобура бу население диэн баттаатым. Население Китая свыше 1,3 миллиардов человек. Ханна барай Россия? Россия? А? Самый улахан? Вот, карандасканы батта. Чеги баттары? Россия. Сөпкө көрдөрдүн да? Ага. Бу проегаттан биһиги Бу кырачааннарбыт тыа сиргэр олороллоруттан куорат киин детсадтарын оҕолоруттан хаалыы суохтаахтар диэн. Бу аныгы олох ирдэбилинэн бары кыаҕын барытын туһанан сайдалларыгар бу бырайыак анаммыта. Онуттан билигин оборудование бартан кэлэн турбутун кэнниттэн биһи өссө сорох куорат детсадтарын баһыйабыт тудиэхпитин баҕарабыт. Оттон бу экоквантум бырайыагын суруйабытыгар биһиэхэ хас да хайысха баар этэ эрдэттэн. Манна буоллаҕына оҕо бу аһыыр аһа сылдьар эйгэтэ барыта киниэхэҕэ сөп түбэһэр буоллаҕына оҕо сайдарыгар өссө эбии кыахтаах буолар. Ол иһин биһиги биир итинник хайысханы ыламмыт здоровое питание диэни проегы эмиэ көрөн олоробут сөп. Онуттан салҕыытын бу проекпытын сайыннаран оҕоттон интеллектуально сайдар, ону таһынан физически тэҥҥэ сайдыахтаах диэммит бу здоровай питаниенан эмиэ кыттаарыбыт, оттон проекпытын бэлэмнээн олоробут, онуттан биһиэхэ кыах биэрэр буоллахтарына, эмиэ бу программанан, бу олохтоох көҕүлээһини өйүүр программанан бу хайысхабытын сайыннарыахпытын баҕарабыт. Ото быйылгы үөрэх дьылыгар биһиги коллективтыгар 28 үлэһит буолан саҕалаатыбыт. Мантан 11-э педагог, манна эбии үөрэхтээһин педагогтара бааллар, баспытааталлар бааллар. Ону таһынан оттон уһуйаамытыгар үс разновозрастной группалаахпыт. Манна балтараалартан сэттэ саастарыгар диэри 68 оҕо сылдьар. Биһиги уһуйааммыт олус киэн баай историялаах, былырыҥҥы үөрэх дьылыгар 60 сыллаах үбүлүөйбүтүн көрүстүбүт. Онуоха оттон дьиэбит-уоппут эргэ 1990 сыллаах тутуулар бу икки корпуһунан арахсаммыт олоробут бу үс группа. Онуттан билигин туох баар күүспүтүн, уохпутун, өйбүтүн, санаабытын барытын саҥа уһуйаан дьиэтэ тутулларыгар аныыбыт. Хомойуох иһин бу үөрэх тэрилтэлэрэ, уһуйааннара бюджета, бюджетыгар бу маннык сыаннай оборудованиелар кэлэллэрэ олох ыарахан диэххэ наада. Маннаттан ол иһин бу нэһилиэнньэ, төрөппүттэр, олохтоох администрация өйөбүлэ баар буоллаҕына, бу барыта кыаллар боппуруоһун биһи бэйэбит эппитинэн хааммытынан биллибит диэххэ наада. Онон республика бары дьонугар-сэргэтигэр эһиги инники кэскиллэргит, ыччаттаргыт сайдыылаах, киэҥ билиилээх, үтүө-мааны дьон буола улааталларыгар эһиги бүгүн эмиэ оннук бэйэҕит кылааккытын киллэрэр кыахтааххыт. Маннык программаларга кыттын, кыайыҥ, элбэҕи солуну киллэрин. Бырайыак салҕанар. Олоххутун тупсарар, уларытар этиилэргитин толлубакка киллэриҥ, туруорсуугутун туруулаһыҥ.